Il Papa arriva la veloce Perché morire il tuo cuore? C'è un cuore che ci vanno per me, non c'è un cuore di mello scorso Puri questo Sì, questa si Poi la C'è un cuore che non è qui C'è un cuore che ci vanno per me, non c'è un cuore che ci vanno per me